Камчаткӕйы дыууӕ цӕрӕджы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны иу цӕрӕгыл байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Ӕнӕзакъонӕй кӕцыдӕр мӕргъты зынаргъ хуызтӕ Камчаткӕйы крайы кӕй ахстой, уый фӕдыл. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц регионы слестгӕнӕн управление. Амынд мӕргъты хуызтӕ хаст сты Уӕрӕсейы Сырх чиныгмӕ. Слестгӕнджытӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй ӕртӕ нӕлгоймаджы 2008 азы Усть-Камчатаг районы ӕрцахстой дыууӕ хъӕддаг уарийы. Сӕ аргъ хӕццӕ кӕны дыууӕ милуан сомӕй фылдӕрмӕ. Закъонхалджыты ӕрцахстой, хъӕддаг цъиуты кӕм дардтой, уыцы бынаты. Мӕргъты уый фӕстӕ ахуыргӕндтӕ ауагътой се рдзон бынатмӕ. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй закъонхалджыты къорды сӕргълӕууӕг бирӕ рӕстӕг ӕмбӕхст Цӕгат Ирыстоны. Фӕлӕ йӕ ныртӕккӕ ӕрцахстой. Цавӕр тӕрхон ын рахӕсдзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, ахӕм закъонхӕлды ӕппӕты карздӕр тӕрхон у ахӕстоны фондз азӕй авд азмӕ фӕбадыны онг. Уыимӕ ма ивар дыууӕ милуан сомы онг бафидын дӕр. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ уаритыл ӕгас Камчаткӕйы крайы ӕнӕзакъонӕй цуан кӕнын райдыдтой дыууӕ минӕм азты. Уый фӕдыл уариты камчатаг хуыз кречет кӕй хонынц, уый бынӕттон бынтон сӕфты къахыл ныллӕууыд. Фӕстаг цалдӕр азмӕ кречетты бӕрц Камчаткӕйы 3500 ӕмкъайӕ фӕкъаддӕр 500-мӕ. Ацы уаритыл цуан кӕнӕн нӕй ӕгас Уӕрӕсейы дӕр. Закъонхалджытӕ ацы мӕргъты Камчаткӕ ӕмӕ Чукоткӕйы аласынц Мӕскуымӕ. Дарын сӕ райдайынц ӕмбӕхст рӕтты. Уым сӕ сахуыр кӕнынц цуан кӕныныл ӕмӕ сӕ стыр ӕхцатыл ауӕй кӕнынц араббаг бӕстӕтӕм, уаритимӕ цуан кӕнын чи уарзы, ахӕм адӕмӕн. Иу ахӕм ахуыргонд кречеты аргъ хӕццӕ кӕны стайӕ 100 000 доллармӕ. Камчатаг кречеттӕ та уӕлдай зынаргъ сты сӕ урс бумбулиты тыххӕй. Уыдонӕн ӕмбал уӕвгӕ дӕр нӕй.